geçmiş olsun. Köpeğe bir şey oldu mu? Abla ne diyorsun ya? Ah be Bahar'ım ya. Acı balım benim. Babayla dalga geçiyor ha. Seni kırmak istememiştim. Yoksa tabii ki üzüldüm. Babamsın sonuçta. İnsan sokaktaki yabancıya bile üzülüyor. Değil mi? Biliyorum aramızda uçurumlar var da. Yine de bana bir şey olsun istemezsin Bahar. Ee, Yorgunum ben, erken yatacağım. İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler kızım, iyi geceler. Allah Allah. Bir şey mi arıyorsun? Bir tespihim vardı benim buralarda. Yani buralarda yok. Sen genelde bileğine falan takıyorsun. Hani belki düşürmüş olabilirsin. Ha, bu bileğime takıyordum. Neyse ya, çıkar bir yerden, boş ver. Ben bize bir çay koyayım. Hadi. Hadi Esmer ablam, koy bakalım sen. Ulan Hüseyin. Ulan Hüseyin. Tespihi yerde düşürdüysem var ya. Hoş geldiniz gençler. Deniz, var mı gelişme? Maalesef Selim bir süredir araştırma yapıyor. Fakat gören olmamış Eşref'le ailesine. Akrabalarından bir şey çıktı mı? Kimsenin bir şey bildiği yok. Adamı bir yerde saklıyor olabilirler. Olabilir. Yapacak bir şey yok. Kazanmak için elimizden geleni yapacağız. Ne zaman başlıyoruz? Bir iki saat olur. Çok pardon. Efendim anne. Kızım, mahkemeye mi gittin sen? Evet anne, ne var? Gitmeseydin keşke. Bak orada tartışacaksınız şimdi. Anne müsaade edersen işimi yapacağım. Yap kızım, bir şey demiyorum ama bu davaya gitmeseydin diyorum işte. Bak biz kızlarla buluştuk, Ruf'tayız. Anne ne alaka şu an Ruf'ta ya? Hadi gel sen de. Siz bağ evinde buluşmayacak mıydınız sanki? Ya unuttun mu kızım, tadilat varmış işte. Ha Tahsin'cim, unutmadan yarın biz kızlarla bağ evinde olacağız. Bağ evi mi? Nereden çıktı şimdi? Nasıl, nereden çıktı? Her sene gidiyoruz ya, adet gibi bir şey oldu. Kızlar pek de seviyor. Ya bu sene üzgünüm sizin için. Gidemeyeceksiniz çünkü bağ evinde tadilat var. Tamam, tamam anneciğim, çok sağ ol. Hadi seviyorum seni, arkadaşlarım çağırıyor. Tamam, hadi öptüm. Alo Suat abi. Merhaba, bir şey soracağım ben sana. Bizim bağ evinde tadilat mı var acaba? Varsa da bir bilgim yok Hala Hanım. Tahsin Bey misafirlerim olacak dedi. Bana da 3-4 gün izin verdi. Ben döneceğin zaman ararım seni dedi. Tamam, tamam süper. Teşekkür ederim, görüşürüz. Demek bağ evinde saklıyorsun insanları.
Baba dinlenmek istersen durabiliriz bak. Yok be yaban çiçeğim ya. Bir şeyim yok benim. Bomba gibiyim. Yürü. Ya baba ben tek başıma da giderdim. Sen evde kalsaydın. Kızım ben bir gün daha kalamam evde yani. Fenalık gelir bana. Anlatabiliyor muyum? İyiyim ben ya. Bak açık hava mis. Baba kız yürüyüş yapıyoruz öyle düşün. Ha, bir şey yok. Nereye? Sen bir şey buldun ve biz bir takımız. Ege ne sürekli takım takım? Fincan mıyız biz? Yeter artık ya. Seni yalnız bırakmıyorum. Bak, eğer derdin takdir teşekkürse buna hiç gerek yok. Ben şu anda sadece Tahsin Tayman'ı mağlup edecek bir şey bulmak istiyorum, o kadar. Bu daha heyecan verici. Seninleyim. Şık şık. Banu. Neydi adı bu itin? Köpeğin. Neyse köpeğin. Atlamaz değil mi üstüme hemen? Bir şey olmaz merak etme. Hadi bakalım. Oo. Yavaş yavaş Raki. Rocky. Banu. Bu saldırmaz değil mi? Bak daha dün çünkü mevzu oldu. Yok yok babacığım. Bir şey yapmaz o. Eğitimli köpek zaten. Kızım baksana hırlıyor bana. Sevmedi bu beni söyleyeyim bak yani. Aa Rocky yapmazsın böyle bir şey. İt oğlu it seni it oğlu it. Ha Raki? Şş, ne diyeceğim Banu sen bunu bir odaya falan mı kapatsan ha? Bir kapat odaya. Çıkarken biz salarsın. Hadi kızıma benim hadi. Gel. Ya belli ya bizim yıldızlarımız uyuşmadı. Normalde köpekler beni sever. Senin maman da bitmiş. Ben şimdi sana bir mama getireyim. Sen de burada bekle tamam mı? Baba. Hı. Birazdan gideriz. Tamam balım gideriz. Gideriz. Bunu mu arıyordun baba? Kızım. Banu balım bak ya anlamadan dinlemeden niye ceza kesiyorsun? Banu. Bak kız bacağım bir dur. Kızım bak bacağım göremiyorum. İlk hamle olsun kopsun bacağım burada düşsün. Banu. Eşref Güner burada mı emin misin? Hayır bilmiyorum ama elimizdeki en kuvvetli ihtimal bu, şansımızı denememiz lazım. Kim bunlar tanıyor musun? Hiç bilmiyorum. En azından şüphelerin doğrulandı. Eşref Güner burada. Yoksa Tahsin niye koruma diksin kapıya? Tabii. Biz bunları aşamayız ki. Nasıl gireceğiz içeri? Bunları aşmayacağız ki. Başka bir yol biliyorum, gel benimle.
vaktin var mı? Şef Güner. Siz kimsiniz? Korkmayın, korkmayın. Biz Doğan Yener'le çalışıyoruz. Doğan Bey mi gönderdi sizi? Evet, sizi mahkemeye götürmeye geldik. Ay Allah razı olsun Doğan Bey'den. Ben kararımı vermiştim zaten. Tahsin Tayman'ın aleyhine tanıklık yapacaktım. Doğan Bey haber edemeden bu adamlar bizi zorla getirdi buraya. Tamam, korkmayın siz. Biz sizi buradan kurtarıp mahkemeye yetiştireceğiz. Arkadan dolanacağız. Çok sessiz olmamız lazım, tamam mı? Eşref abi mahkeme başlamış, gel. Siz beni burada bekleyin. Hadi. Gerekli belgelerin tamamlanması ve tanık takibi için ek süre istiyorum hakim bey. Savunma makamı. Sessizlik. Hakim bey, daha önceden tanık listemizde bulunan ama kendisinden bir süredir haber alamadığımız Eşref Güner şu an mahkemenin huzuruna çıkmak için hazır. Kendisinin tanık olarak dinlenmesini talep ediyorum. Eşref Güner. Evet, alalım kendisini. Kızım, Banu! Ya bir dinlesene. Tazı gibi koşturuyorsun beni peşinden. Güzel kızım bak. Ya kızım deme bana. Nasıl yaparsın sen böyle bir şey ya? Ne yapacaktın? Rakı saldırması evi mi soyacaktın baba? Hiç mi düşünmedin ben o insanların suratına nasıl bakarım diye, hiç mi? Açıklamama izin vermiyorsun ki. Neyi açıklayacaksın? Neyi açıklayacaksın? Ben ablama karşı seni savundum. Değiştiğine bir şeyler yapabileceğine inandım ama yok. Aptalın tekiymişim ben. Sen gerçekten de ablamın anlattığı gibi yalancının, üçkağıtçının tekiymişsin. Ben öyle bir adam mıyım ya? Evet, öyle bir adamsın. Keşke hiç karşıma çıkmasaydın. Banu. Çok sağ ol Eşref. Sen doğru olanı yaptın. Size daha önce ulaşmak istedim aslında. Tam zamanında geldin. Ben kendimden çok ailem için endişe duydum Doğan Bey. Gençler bizi bulmasaydı
Şimdi ne halde olurduk bilmem. Çok sağ olun Doğan Bey. Sen sağ ol Eşref. Fabrikayı kapattırdın. Mutlu musun? Çok. Ha. Şu suratını görmek o kadar büyük zevk veriyor ki bana. Bravo gençler. Tebrik ederim. Teşekkür ederiz. Kimse bir yere ayrılmasın. Bunu kutlayacağız. Harika fikir. Irmak'cığım sen organize et lütfen. Tabii Tülin Hanım. Bu zaferi sizlere borçluyuz. Eğer Eşref'i bulmasaydınız davayı kaybederdik. Teşekkür ederim. Tekrardan tebrikler arkadaşlar. Gerçekten iyi iş çıkardınız. Sağ olun. Şimdi durumu eşitledik. Ne oluyor sana? Biz kazandık. Sevinmeyecek miyiz? Sevin canım, sevin. Pek senin umurunda değilmiş gibi. Kapıdan çıkarken Tahsin Tayman'ın suratındaki ifadeyi gördün mü? İlk defa onu o kadar çaresiz gördüm. Her şeye bedeldi bu. Hayatım boyunca hiç unutmayacağım. Merhaba Doğan Bey. Tebrik ederim. Senin ne işin var burada? Doğancığım bir konuşabilir miyiz? Anlatacağım. Anlatacağım. Doğan, Peki bana ne zaman söylemeyi düşünüyordun Tülin? Tayman duruşmasıyla çok meşgulüm. Seni ufak tefek şeylerle bölmek istemedim. Ayrıca sen de her kararı alırken bana danışmıyorsun. Doğru. Danışmıyorum, haklısın. Ama bazı kararlar vardır ki doğruluğunu sorgulamamak gerekir. O çocuğu buraya almamamın bir sebebi vardı. Biliyorum ve o sebep benim için yeterli değil. Bu kadar katı olma lütfen. Herkes ikinci bir şans hak eder. Tamam, kalsın Kerem. Ama asla benim dosyalarımda çalışamaz. Alo. Söyle Bahar. Baba, Banu yok mu? Kızım Banu biraz kesiliyor. Yorgun. Efendim abla? Ablacığım uyandırdım mı seni? Yok hayır. Abla, sen ne zaman geleceksin? Ben de onun için aramıştım canım. Kazandığımız bir davayı kutlayacağız ofiste. Ama sakın merak etme, geç kalmam. Çünkü yarın canım kardeşimin sınavı var. Ha. Tamam. Benim döndüğünde seninle konuşmak istediğim çok önemli bir konu var.
Hayırdır, bir şey mi oldu? Yok. Yani acelesi yok şu anda. Ama sen geldiğinde konuşuruz. Eğlenmene bak. Tamam, görüşürüz o zaman. Görüşürüz. Banu. Kızım yapma bak. Ablana bundan bahsetmeyeceksin değil mi? Eğer bahsedecek olursan... ablam beni bu evden kovar. Anlıyor musun? Yollarımız ayrılır yani. Sen bensiz, ben sensiz. Boş. Bahar. Biraz konuşabilir miyiz? Tabii. Ben çok üstüne gittim. Son meselede. Özür dilerim. Haklıydın. Sana söylemem gerekiyordu. Senin bir suçun yok. Abim bir yolunu bulur. O ipoteği yine yaptırırdı. Onun sebep olduğu bir şey için sana kızmam haksızlık. Benden bunu saklamamı isteyince söyleyemedim. Abimi iyi bilirim ben. Kandıramayacağı kimse yoktur onun. Gerçekten çektiği tüm parayı kayıp mı etti? Kendini yatırım uzmanı sanıyor şu aralar. Çok üzgünüm Mert. Üzülme artık. Ya olan oldu. Bakacağız çaremize. Sen bana söylemeye çalıştın aslında. Evet ama cesaret edemedim. Boş ver. Nelere cesaret edemiyoruz ki zaten. Barıştık mı? Barıştık. Arkadaşlar, detayları daha sonra dinlemek istiyorum. Ama bugün için size tekrar teşekkür ederim. Umarım siz de tehlikeye girmemişsinizdir. Doğan Bey, alır mısınız? Teşekkür ederim Kerem. Afiyet olsun sana. Teşekkür ederim. Ben alırım Kerem. Al canım. Sağ ol canım. Ailen İzmir'deydi değil mi Ege? Evet, ikisi de çalışıyorlar. Özlüyor musun oraları? Özlüyorum tabii. Rahmetli annem İzmirliydi. Çocukken bana masal yerine İzmir'i anlatırdı. Çok özlerdi oraları. Doğduğu topraklara emanet ettim onu. Başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun. Sağ olun. Ben baba toprağına ocak, ana toprağına kucak derim. Hasreti çok iyi bilirim. Nurhan Hanım ben çıkıyorum. Yarın akşama kadar olmayacağım. Tamam canım. Annene de çok geçmiş olsun dediğimi söyle. Sağ olun. Yahu siz ne biçim adamsınız ya? Bahçeye köpek bağlasaydım sizden daha iyi bekçilik ederdi. Dün akşam evinde ölü bulunan kişinin cezaevinden yeni çıkan Erkan Çızın olduğu bildirildi. Bu adam...
varmış. Merhaba, Kerem ben. İpek. Anneciğim. İpek. İpek. Anneciğim. Tülin. İyi misin? İyiyim. Hadi gel aşağı inelim. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? İyi gidiyor, sizi sormalı. İyi. Öyle şımarmayın hemen. Daha rakibiz. Aa, diyorsun. Şu Kerem'e baksana, bayağı büroyu ele geçirecek ha. Ondan bir çocuk olmaz, ben diyeyim. Ben de öyle düşünüyorum. Bence de. Bence de. Hale aç şu telefonu aç. Of. Hale hemen eve gelmen lazım. Konuşmamız gerekiyor. Tahsin konusunda haklıymışsın. Sen ne kadardır oradasın? Ya az önce geldim. Tahsin! Bak. Dur. Ve dur. Sen beni mi takip ediyordun? Nurhan. Ya cevap versene. Aptal. Ne diye yapıyorsun bunu? Ha? Beni kiminle aldattığını görmek istedim. Tahsin. Bu adama sen mi bir şey yaptın? Ya ben katil miyim ya? Derhal sürüyorum bu fotoğrafları. Derhal. Hiçbir şey yapamazsın. Ver, Ver şunu. ya bırak Allah Ver, aşkına. bırak. Ya Polise gideceğim. Ya sen- Bırak o Sakin- adamı sen öldürdün biliyorum. Sakinleş. Ya yanlış anladın beni. Dur bir. Ya Allah Allah. Ver şu telefonu. Hayır, Bak, asla vermem. Ya Bırak, Nurhan şu bırak, telefonu. bırak. Gözünün yanayım. Nurhan dur. Nurhan. Nurhan. Aynen. Düşünüyorum İsim daha özgeçmiş. zaten. Annem aramış.
Ne oldu? Açmıyor. Sesli mesajda bırakmış. Hale hemen eve gelmen lazım. Konuşmamız gerekiyor. Tahsin konusunda haklıymışsın.